Luka laika daw kaba 18 kaji 1 kaw na 8 du hkra, myit n daw myit n hten ai sha tutnawng akyu hpyi nga ra ai lam, Yesu gaw sape ni hpe ga shadawn langai mi tsun ai gaw, mare langai mi hta Karai Kasang hpe mung n hkrit, shinggyim masha hpe mung n agam, n hkungga ai tara agyi langai mi nga ai. Dai mare hta gaida jan langai mi mung nga ai. Dai num gaw tara agyi wa kaw sa nna, ngai hte amu rawng ai wa hpe mara hte maren tengman ai hku dawdan ya rit, nga nna a tsun nga ai. Rai timung, tawng marang mi na hkra dai tara agyi wa tara n jeyang hkraw wu ai. Rai tim, hpang tau su shi a kraw hta myit la ai gaw, ngai gaw Karai Kasang hpe mung n hkrit, shinggyim masha kadai hpe mung n agam, n hkungga nngai. Rai timung, gaida jan ndai ngai hpe sharu shatsang nga ai majaw, shi hpang maga tengman ai hku ngai tara dara dawdan ya na nngai. Dai n rai yang, shi ya sa sa rai nna, ngai hpe gawng run myit jahtum na ra ai, ngu myit la wu ai. Dai rai nna, Madu tsun ai gaw, dai n ding n man ai tara agyi wa tsun ai ga hpe madat maram yu mu. Karai Kasang gaw shi nan laksan lata la ai ni, shi Madu Karai kaw shani shana hpyi jahtau nga ai rai yang, shanhte hpang maga tengman tara n dawdan ya na rai ni? Madu shanhte hpe madat ya na lanyan htingnai nga na rai kun? Ngai nanhte hpe tsun made ga, shi shanhte hpang maga tengman ai a tara alawan dawdan ya na ra ai. Rai timung, Masha Kasha du sa ai nhtoi hta, ndai mungkan ga ntsa e kamsham myit nga nga ai hpe mu lu na rai kun? Ngu wu ai. Luka kabu gara shiga hta lawm ai, laklai ai lam langai mi gaw, akyu hpyi ai lam hte seng nna, grau nna sharin achyin ya ai lam hpe mu lu ai. Shakut sharang na matu shadut ya nga ai. Yesu gaw anhte hpe galoi mung akyu hpyi ra ai lam, myit n daw n hten ra ai lam hpe ga shadawn law law hte tsun dan da nga ai. Dai ni na ga shadawn hta Karai Kasang hpe mung, masha hpe mung n hkrit ai, n hkru n kaja ai tara agyi langai mi a lam hpe tsun da nga ai. Dai aten na shinggyim uhpung nhpawng kata hta gawng kya dik htum, matsan dum lama ai hpe ra kadawn dik htum re ai gaida jan langai mi hpe madun dan nga ai. Shi a madu wa n nga mat sai, bai hkungran na matu n mai byin ai zawn rai nga ai. Shi a dinghku hpe madi shadaw ya na matu kamhpa na masha n nga ai. N tara ai tara agyi langai mi a lam hpe tsun ga nga yang, gaida jan hpe n gawn n sawn di kau mai ai. Shi hta ahkaw ahkang mung n nga ai, ja gumhpraw mung n nga ai. Rai tim, dai gaida jan gaw kaga masha hte n bung ai, shi gaw shakut shaja ai, asum n jaw ai lam rai nga ai. Hpang jahtum e, tara agyi wa gaw shi a myit simsa lam lu na matu gaida jan hpe karum ya dat wu ai. Myit byin masa lam yawng kaja nga ai shaloi, akyu hpyi na matu loi nga ai. Anhte mung grau nna grau ra kadawn ai aten, anhte a makam masham hpe teng sha chyam dinglik hkrum ai aten hta akyu hpyi ai hpe jahkring kau ai gaw, dip sha hkrum ai aten hta rai nga ai. Anhte gaw tutnawng e nsin nsa akyu hpyi ra nga ga ai. Anhte teng sha ra nga ai ngu kam ai lam hpe hpyi na matu hkrit tsang n ra ai. Ngai galoi mung akyu hpyi nga ai kun? Kade daram na hkra hpyi ai kun? Ngai hpa hpe hpyi nga ai kun? Ngai teng sha hpa hpe ra sharawng ai kun? Ngai ra sharawng ai hte teng sha ra kadawn nga ai hpe garan ginhka chye ai kun? Bai nna, Karai Kasang a tsawra myit hte lajang ya ai lam hpe ngai teng sha kamsham ai hte kamhpa nga ai kun? Maga mi hku nna lachyum shaleng ga nga yang, anhte mung tara agyi wa zawn n tara ai ni byin chye ga ai rai nga ai. Kalang lang anhte mung Karai Kasang hpe n hkrit ai lam gaw, Karai Kasang anhte hpe kaja ai masha tai na matu ahkang n jaw ai hte bung nga ga ai. Dai hte maren, tara agyi wa zawn anhte mung grup yin na matsan masha ni a hkrap ngu hkrap ngoi nsen hpe n madat nga ga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw n hkring mat ai, shakut shaja ai gaida jan rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte tara rap ra ai hku tara jeyang ai aten du hkra, kaja ai lam hpe galaw tsun shapraw ai aten du hkra, tsawra myit hpe sharin la lu ai aten du hkra matut manoi nga nga na sha rai nga ai.